haleluya. Abaje kwiga Imana ibahezagire, kuko si bose bakunda kwiga, kandi kwiga ni inyungu yiwawe. Imana ishimwe, kwiga ni inyungu yiwawe. Rero nukuri umuntu yaje mu nzu y'Imana aje kwiga, aje kumva ico Kristo amuganiriza, aje kumva vy'ukuri yuko ataje kumva vya bindi, ahubwo aje kumva yuko atahanye ikintu gishasha. Niyikomera amashi. Badufashe badusomere muri Luc 8:4. Cumunani umurongo wa 4. Umugani w'umubivyi. Imana ishimwe, haleluya. Ndabasavye uyu mugoroba, kuko ndazi ko ibiza gusomwa ngaha byose dushobora kuba tubitahura canke tuvyumva, sivyo? Mugabo umutima wawe uwubwire yuko ushaka kumenya ikintu gishasha. Amen. Haleluya. Amina. Imitima yacu ukomange uwubwire ati uyu munsi ndatahana gishasha. Amen, amen. Nama navyumvise, nama nabisomye, ariko ndasaba buri muntu wese ari hano mwimwera muhishurire. Haleluya. Dutahane gishasha, tube bashasha, kuko nico Imana itugombako. Ishengero ryinshi rirakorana, kandi abavuye mu bisagara byose baza kuri we. Abacira umugani. Ati umubivyi yasohoye imbuto ziwe, akibiba zimwe zigwa iruhande y'inzira, barazikandagira, inyoni zo mu kirere zirazinobagura. Izindi zigwa ku rutare, ziyejeje kumera ziruma, kuko zibuze ahabomvye. Izindi zigwa mu mahwa hagati, amahwa amerana nazo, arazinyoha. Izindi zigwa mu ivu ryiza, ziramera zihunda impeke. Imwe 100, iyindi 100. Bityo bityo. Avuze ivyo avuga n'ijwi rirenga. Aturi n'amatwi yumva niyumve. Uri n'amatwi yumva niyumve. Maze abigishwa biwe bamubaza uwo mugani uwo ari wo. Nkuko nawe wobubaza Kristo. Naraguciriyemo. Uyu mugani Kristo yawuciye umengo ahantu nagerageje kuwubona n'ahantu hatatu. Hari muri Matthieu, muri Mariko no muri Luka. Sivyo? Yesu yagiye arawutebako. Kubera iki Yesu yatebye kuri uno mugani? Ni kubera iki? Urashobora kwibaza ico kibazo, sivyo? Mu mwanya rero ariko aradusomera tutahura. Maze abigishwa biwe bamubaza uwo mugani, kuko nabo ntibumva, nabo ntibatahura. Uwo ari wo. Arababwira. Aha rero Kristo agiye kubasigurira uwo mugani ico usigura. Arababwira ati mwebwe mwahawe kumenya amabanga y'ubwami bw'Imana. Twebwe twarahawe kumenya amabanga y'ubwami bw'Imana, jewe nawe. Abagira ubuntu bakamwakira, kuko ibi byo haruguru si bose babitahura. Umuntu atabitahura n'udafise mwemu muri we, mugabo jewe nawe turafise mwemu. Rero agomba dutahuze, kandi ni naryo bakwe yatugiriye kugira ngo dutahure. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amina. Ariko abasigaye babibarirwa mu migani ngo barabe, yamara ntibavyitegereze. Bumve, yamara ntibabitahure. Kandi bafise amatwi. Umugani nuyu. Imbuto ni ijambo ry'Imana. Imbuto ni ijambo ry'Imana twama twumva misi yose. Abi ruhande y'inzira nabaryumvise, maze umugwanizi yaza agakura iryo jambo mu mitima yabo, akagiba. Imana ishimwe. Uyu mugani uraraba buri muntu wese. Ntudoma urutoki ku wundi. Abakristo ibyo bine turabigira ngo bariko babwira kanaka, ngo bariko bavuguye. No. Nico gituma natanguye mvuga nti uwaje ntataho uko yaje, kuko Kristo agomba ganirize buri muntu ngaha. Amen. Haleluya. Amina. Kristo agomba kuganirize, Kristo agomba ganirize buri muntu wese ngaha. Bien sûr ubishaka.
kandi nibaza yuko warinze uza kugira wige nuko ushaka kumenya sivyo. Reka rero tudodore imitima yacu tuyibwire ati wa mutima we umenye mu izina rya Yesu hinduke, bihinduke. Kuko twumvise kenshi, kuko twasomye kenshi, mugabo uyu mugoro uvuge ati wa mutima wanje we warumvise kenshi, wasomye kenshi, mugabo hinduka, umviriza. Imana ishimwe. Rero ibi bintu biraraba buri muntu wese, nta numwe avamo. Nico gituma nibaza yuko na Kristo yabivuze ahantu harenga hatatu. Wasanga n'ahandi hariho nshobora kuba bizaho hatatu honyine. Narica ndiyumva none kubera ko uyu mugani Kristo aguma usubiramo. Kubera ko aguma usubiramo. Sanga ni ijambo riza kugora umwana w'Imana. Kandi Kristo ashaka kugira ngo vy'ukuri iryo jambo ribe mu mitima yacu, tumenye aho tugwaye, tumenye naho tumubwira, tumenye naho dutegerezwa guhinduka. Imana ishimwe. Amina. Amapa. Abiruhande y'inzira nabaryumvise maze umugwanizi yaza agakura iryo jambo mu mitima yabo. Mu mitima yacu kugira ngo nibizere ngo bakizwe. Kugira ngo nibizere bakizwe. Ijambo ngaha ryama rivugwa. Mugabo umugwanizi araza akaritora kubera ikaritora. Kubera ikagiba ejo ukibagira ivyo mwizi. Kubera ikagiba ejo mukibagira ivyo mwabwiwe. Kubera iki? Urufatiro ruri hehe? Muhagaze he? Duhagaze he? Urufatiro rutuma twumva ijambo ry'Imana ikagumya mu mitima yacu ruri hega mu Kristo? Ruri. Abo ku rutare naba. Abo ku rutare rero. Iyo wumvise iryo jambo baryakirana umunezero. Umunezero tugakoma amashi. Ariko ntibagira imizi. Nta mizi bihari. Umunezero w'akanya gato. Bizera akanya gato. Maze mu gihe cigeragezwa bakarireka. Bakabireka ukamengo rya jambo sibo baryumvise. Ukamengo sibo. Iryo jambo ryaguye ku rutare ahantu hatagira imizi. Imana ishimwe. Amen, amen. Ahantu hatagira imizi. Rero ntuzuronderere kure kuko twese biradushikira, sivyo? Ijambo riravuga ngaha Kristo agatera urubuto muri twebwe, tugakoma amashi, tukaryakirana umunezero, tukumva tuguwe neza ati Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ijambo rikoze kuri jewe. Ariko mu masaha abiri ukagira ngo si wewe, upfa kubona akantu gato gusa kaza kugukorako ukagibagira. Iryo rero riba ryaguye hehe? Ku rutare. Izaguye mu mahwa nabaryumvise maze bariko barigira umwitwariko bariko barigira umwitwariko muri ubu bugingo, bona ubutunzi n'ibihimbaro vyo muri bwo bikaba nyoha, nibame imbuto nziza. Nibame imbuto nziza. Imana ishimwe cyane. Amina. Haleluya. Amen. Imbuto zigwa mu mahwa turabibona mu buzima bwacu. Kubera ko mugabo tujuru haza kutagira imizi, nta rufatiro tuba dufise. Imyitwariko y'ubuzima uraturembeje, ibyifuzo by'umubiri biraturembeje. Iski iryo jambo rizoshika muri twebwe gute? Rizofata gute mu gihe mu mitima yacu harimo imyitwariko w'ubugingo w'inosi? Haleluya. Amina. Nico gituma rero dusanga tudahinduka. Dusanga ijambo rivuga mugabo niduhinduke kubera yuko imitima yacu yuzuye ibintu vyinshi. Imitima yacu yuzuye ibintu vyinshi cyane. Ijambo nta mwanya rifise byo kuza gukora kubera imitima aho bishikira haruzuye. Izo mwivu ryiza nabumvise iryo jambo bakarigumya mu mitima myiza itunganye. Nabumvise iryo jambo bakarigumya mu mitima myiza itunganye. Bakamishwa imbuto no kwihangana. Bakamishwa imbuto zo kwihangana. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Abo rero ryaguye mu ivu ryiza. Imana ishimwe. Rwa rubuto mu gihe rwaguye mu ivu ryiza ritegerezwa kumera. Sivyo none abarimyi? Ego. Abarimyi
naho tutarimye cyane mbwa turazi ingene batera ibiharage kirabura kigakura gushikaho bacamura sivyo rero n'urubuto iryo jambo ry'Imana nuko nyene rirashika rigasanga ubutaka rufise ivu ryiza nta birebire nta birefu nta biharuro by'ubuzima nta biharuro by'indwara nta biharuro by'ibyo iravuga ati iri jambo uko biri kose ni iry'iwanje riraza rero rikamera rikama imbuto nziza zikihangana ijambo rituma n'ibiza byose bituma twihangana amen amen haleluya mu gihe ryaguye mu ivu ryiza Imana ishimwe none tubironderere hehe ko ibindi byose twagerageje tukabura tubironderere urubuto Kristo atera rigasanga mu ivu ryiza urihangana ukamenya gupambana Imana ishimwe kavuga ati bisi by'iwanje iyi si ingwano yiwanje iyi ni ingwano ya Kristo kuko nzi ko Kristo urubuto yateye ruma kwihangana kandi urubuto yateye ruma kwama ivyamwa vyiza Imana ishimwe amen amen haleluya ba Kristo twige gusoma ijambo ry'Imana sivyo nasanze nukuri bama babivuze kenshi twama twavyumvise mugabo mu gihe ikintu yo kitaracika ubuzima bwawe wumva ari kawaida wumva umengo ni ikintu kiraho tu ikintu gisanzwe mugabo nasanze vy'ukuri umukristo atasoma nukuri nta kuntu kuko nasanze iri vy'ukuri ni itara rimurika ibirenge riratuyobora aho tuja ndazi ko abakristo benshi babayeho kuri bwa bantu uti havuga gutya araje imbere aravuze mugabo udafashe umwanya ngo ushire amaguru hasi wige ntibipasa ugu muri wa wundi ibintu rero bitubuza guhinduka nibi kuko urubuto rugwa hatariho Imana ishimwe umutima wawe uteguye gute umutima wawe uteguye gute umutima wawe uri mu iki bandugu dushaka iki basi baza umutima wati mutima wanjye ushaka iki Imana ishimwe haleluya baza umutima wanjye ushaka iki ko twabonye yuko Kristo ari watanga vyose ari watanga n'ubutunzi turondera ndazi yuko ngaha tutabeshanye umwitwaro wo kubuzima uraturembeje nta kindi ni umwitwarariko w'ubuzima ikintu twitwararika tukarara tudasinziriye umurango nijoro tutazi yuko nejo tuzoramuka murashobora kwiyumvira ico kintu tugapanga tukitwararika umve tutazi ko nejo tuzogishikira kikatubuza amahoro gushikaho tugwara gushikaho tumererwa nabi kubera umwitwarariko Kristo yaranatubujije ni mwitwararike iki ubwami bwanje ibindi ni ibindi nyene turabira muri Luke nyene aho 2021 turabe rero vy'ukuri abana b'Imana bahiriwe abaribo nindahiriwe baramubaza bati mwigisha turazi yuko uvuga kandi wigisha neza kandi kudatinya ijunja ry'abantu ariko ko wigisha inzira y'Imana vy'ukuri mbega biremegwa gutanga ikori rya Kaisari no ni Luke 6:20 Luke 6:20 aravuga Yesu yerekana abahirwe abaribo yes yunamurira abigishwa biwe amaso arababwira ati hahirwa mwebwe aboro kuko ubwami bw'Imana ari ubwanyu umworo ninde haleluya umworo ninde hahirwa mwebwe mushonje none kuko muzohazwa hahirwa mwebwe murira none kuko muzotwenga basi Imana ishimwe cyane amen kare twarizera ibintu bitari byo Imana mugabigira neza vraiment Imana ikura kuri babandi bavuga ngo Imana ikura ku cavu nukuri Imana ikura ku cavu Imana iraza ikagusobanurira ibintu mu buzima hamwe nk'ubu iri jambo
aho twahora n'ibyo twakuriyemo batwigishije yuko umworo ari wa muntu akenye, ari wa muntu akenye mu buryo bugaragara, bakaca bamubwira ngo hahirwa umworo kuko azogira iki, ngo ubwami bw'Imana ari ubwiwe. Umworo akazokwicara afise icyizere cy'uko ubwami bw'Imana ari ubwiwe, akazokwicara ntiyiyumvire kugira icyo akora, ntiyiyumvire yuko akwiye akazokwicara akicana bwa bworo bwiwe. Uwo none azoja mu ijuru atarizeye ngo kuko n'umworo azosha. Rero si umworo Bibiliya itubwira. Umworo ni wa muntu yumva yuko akenye ibi bintu turiko turavuga, wa muntu yumva yuko anyotewe ibya Kristo, wa muntu yumva yuko mu mutima wiwe afise icyo abuze, afise icyo akenye. Uwo niwe rero ubwami bw'Imana ari ubwiwe. Haleluya. Si wa mworo batwigishije, kuko wa mworo yama ari umworo nyine, azokena mu mutima akene no ku mubiri, bigenda uko nyine. Imana ishimwe. Haleluya. Ufise umwitwarariko w'iby'Imana ungana gute mu mutima wawe? Umutima wawe witwararitse ibingana gute ijambo ryayo? Eske ubwami bw'Imana by'ukuri ubwitwararitse bingana gute mu mutima wawe? Aha twabonye yuko aboro ubwami bw'Imana ari ubwanyu. Turiteguriye kuja muri ubwo bwami bw'Imana by'ukuri. Baca batubwira ngo hahiriwe mwebwe abashonje, inzara yaratwishe, itengo iraturembeje. Mugabo bakaca batubwira ngo kuko muzohazwa, tukicara tuteze ibitangaza Imana itugirira. Haleluya. Kubw'itengo, kubwo gusonza umuceri n'ibiharage, tukavyicarira, tukaba tuzi dufise assurance yuko Imana ituzi, kuko turabashonje. Imana ishimwe. Haleluya. Ivyo biragahera mu izina rya Yesu. Umuntu ashonje, umuntu afise itengo, umuntu yabuze icarya, umuntu akenye, atarizera Kristo azosha. Nazoka Imana nizomukanga ngo yabuze icarya? No. Oyaha. Imana ishimwe. Haleluya. Hahiriwe rero abashonje ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Hahiriwe abashonje ijambo ry'Imana. Hahiriwe babandi bumva ko badahaga ijambo ry'Imana. Hahiriwe babandi bumva yuko bashaka ko Kristo abaganiriza misi yose. Hahiriwe babandi bumva yuko bashaka ihishurirwa rya Kristo misi yose, mwanya wose, bumva ko bakeneye Kristo, bumva ko bakeneye Kristo, bumva ko bashonje Kristo, kuko niwe azobahaza. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya. Hahirwa mwebwe murira none kuko muzotwenga. Imana ishimwe cyane. Abakristo turakwiye by'ukuri gusonzera ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Abakristo turakwiye gusonzera ijambo ry'Imana, rikaba muri twebwe rigwiriye nk'uko Kristo yabivuze. Imana ishimwe. Tukumva yuko turikenye, tukumva yuko dufise umutima wacu kenye kubw'ijambo ry'Imana, kubw'ubwami bw'Imana, kubwo ivyo Kristo yambwiye ntariko ndabishikiza, nkumva vy'ukuri ndabikenye, nkumva vy'ukuri ndabishaka, nkumva vy'ukuri ndabinyotewe, nkumva vy'ukuri ndabisonzeye. Uwo muntu ni wahiriwe mu maso y'Imana bandugu. Uwo muntu ni wahiriwe. Uwo muntu ni wahiriwe. Tuzoja imbere y'Imana ngo ari umukene? No. Abakene baratugaragara imbere ngaha. Tuzoja imbere y'Imana ngo ari umutunzi? Abatunzi baratugaragara ngaha imbere, bagakorera Kristo kandi Kristo agashima. Imana ishimwe. Uzokwireguza iki wewe? Uzokwireguza iki? Ngaha twama twiga misi yose ibyo kugaruka kwa Kristo, ivy'ibihe vya nyuma, kuko turi mu gihe ca nyuma. Twama tuvyiga, mugabo uko twinjiye niko dusohoka, uko twumva twama dusubira mu kubera iki? Imitima yacu ntiravyakira. Gushika n'ubu twibaza ko turi mu biwewewe tu.
ukamengo Kristo ni umugani kuza cyangwa ukamengo imbabazi z'Imana nituzozamamo ba Kristo. Imana izoza guca urubanza kandi urubanza rubereye kuri buri muntu. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Mu gihe rero utanyoterewe ijambo, mu gihe utanyoterewe ubwami bw'Imana, mu gihe wumva utari umworo mu mutima kugira ngo bigutere vy'ukuri kumva ko uhagijwe, n'ukuri harimo agahazi. Harimo agahaze. Wigishwa iki, wakira iki ba Kristo? Imitima yacu, ndasubiyemo, imitima yacu iri bombe n'iki, yuzuyemo iki? Yuzuyemo iki? Twese ngaha dushaka kuba abatunzi. Twese ngaha dushaka kubwuga neza. Kandi mu buryo buboneka sitope. Mu buryo buri wese yumva ko agaragara, mu buryo buri wese yumva yuko aho nciye bambone, mu buryo buri wese yumva yuko ico ashaka kironke. Bantu b'Imana, oya, mu vy'Imana nta comfort ibamo. Nta comfort ibamo. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Turaberera abatunzi. Ubutunzi twifuza. Ubutunzi buri muntu wese yifuza. Umuntu wese yumva yuko yotunga. Umuntu wese yumva yuko yoronka. Umuntu wese ararara birota. Umuntu wese ararara byiyumvira bikamwirirwamo akabivyukiramo bukaba ubuzima bwiwe, aho kwiyumvira yuko basi mbega jewe ijambo ry'Imana rimbwira iki nk'umukristo? Je nk'umukristo ijambo rimbwira gute? Eske je ndasa n'ujya muntu ari hanze? Turasa. Jewe nemerewe iki? Jewe sinemerewe iki? Bantu b'Imana, maze iminsi numva umutima wanje wuzuye ifuhe, unumva umengo mfite ishavu, unumva umengo ibintu bivangitiranye, hamwe udashobora kubona ubuzima bw'Imana mu buzima bwacu. Ubuzima bw'Imana mu buzima bwacu nk'abakristo buri hehe? Buri hehe ba Kristo? Ndarira nk'umupagani, nkafungura nk'umupagani, nkakora ibintu byose nk'umupagani. Jewe, wewe, umwana w'Imana Kristo yashize ku ikidodo, aravuga ati ndagutandukanyije n'ujya. Bantu b'Imana, kubera iki twiha agaciro gatoya? Turi abantu bahambaye mu maso y'Imana, kubera ko Kristo yaratwiguze igiciro kinini cyane. Jewe nifata nk'usanzwe kubera iki? Kubera iki nifata nk'umuntu asanzwe? Ni kubera tutazi agaciro dufise. Niyo mpamvu twifata nk'abakawaida. Ndasubiye kuvuga ati ibutsa umutima wawe ko utari umuntu adasanzwe. Ibutsa umutima wawe yuko uri umuntu ahambaye, kuko Kristo yakugize umuntu ahambaye. Haleluya. Kristo yatugize umuntu ahambaye, tukwiye natwe kuba abantu bahambaye mu buryo bwose, apana uburyo ubucanke umva uburyo bwose. Imana ishimwe. None je bazomenya gute n'utarizeye? Bazomenyera kuki? Bazomenya gute mu gihe dusa? Imana ishimwe. Birakwiye guhera mu izina rya Yesu. Abakristo bubu vy'ukuri ubuzima bw'Imana, ubwo Kristo yaduteguriye vy'ukuri tububemo. Tububemo ba Kristo. Reka ndabibutse yuko ivy'ubu bugingo bizohera bigasha. Nta garanti mfise yuko mu masaha 3 nzoba ndiho. Mugabo ndiko ndategura ibintu byo muri 2024. Kandi nkareka itiro, umutima wanje nkumva urabangamiwe, nkumva sinezerewe, nkabura amahoro, nkabura umunezero ku bintu byo muri 2024. None ivyo bintu biri normal ku muntu Timothée 6 murongo 6:10 avuga kuko gukunda amahera ari imizi ibi byose. Mere kuri 6:6 ubutunzi nyakuri. Ariko kubaha Imana
gufatanyije no kubumbwa n'ivyo ufise. gende buke buke subiramo. Ariko kubaha Imana gufatanije no kubumbwa n'ivyo ufise, bifatanyije no kubumbwa n'ivyo ufise, kuvamwo inyungu nyinshi koko. kuvamo inyungu nyinshi koko. Bari muza akantu, reka ndababwira akantu nakuye ngaha. Alo. Murazi ko kubumbwa n'ivyo mufise ari ukubaha Imana? Haleluya. Amina. Kubumbwa n'ivyo ufise uba wubasha Imana. Mbega Imana dushaka kuyubaha gute? Dushaka kuyubaha gute? Ko amatuza ngaha tugakubita amagoti hasi, niko kubaha Imana. Kubumbwa n'ivyo ufise uba wubasha Imana. Ako kantu karantangaje, numvise umengo ndahishuriye bushasha. Kuko ataco twazanye mw'isi, kandi ataco dushobora kwivanamwo. Amena. Ariko iyo dufise ivyo turya n'ivyo twambaye biba bitubumvye. Ariko abagomba kuba abatunzi bagwa mu nyosha no mu mutego no mu kwifuza kwinshi. Mumvirize, abagomba kuba abatunzi ngaha, abifuza ubutunzi. Haleluya. Amen, amen. Abifuza ubutunzi ati Imana ishimwe cyane. Okay, twumvirize rero. Ariko abagomba kuba abatunzi, bagwa mu nyosha no mu mutego no mu kwifuza kwinshi kubupfu gusinzikaza. Mwavyumvise? Ego. Mwavyumvise g'abakristo? Twebwe tugomba kuba abatunzi. Murumva ibyo bituzanira. Imana ishimwe. Amina. Mugabo mu ntango bavuze ngo kubaha Imana gufatanije no kubumbwa n'ivyo ufise, kuvamwo inyungu nyinshi koko. Uwo murongo ni wakangaruge? Wa gatandatu. Warusomye 9. Ariko abagomba kuba abatunzi. Suramo witi. Ariko iyo dufise ivyo kurya n'ivyo twambaye biba bitubumvye. Sivyo Kristo yatubwiye gabana? Imana ishimwe. Amen. Sivyo Kristo yadusavye? Imana ishimwe. Sivyo Kristo yadusavye? Kubera iki dushaka inyungu irenze iyo Kristo yaduhaye? Mwumvise ingorane bituzanira? Amina. Amen. Kubera iki dushaka ibirenze ibyo Kristo yaduhaye? Mbega urazi yuko mu kuvuka kwawe no kuremwa kwawe Imana ifise ibyo ukeneye mu kiganza cyayo? Nivyo? Ibyo tora tuvyibuka? Canke iyo twigiriye hahandi tora tuja turavyibagira? Ibyo tora tuvyibuka? Iyaba wovyibuka, woshima, wokengurukira Imana mu kubumbwa n'ivyo ufise. Yaba wovyibuka, iyo watwovyibuka, twoshima Imana mu kubumbwa n'ivyo dufise. Ariko umurango nijoro turakora tugakora vyabaye ngombwa tukanyura naho tutabwirizwa kunyura kugira gusa turonke. Bano b'Imana, ico udafise ubu sici wawe. Haleluya. Amen. Ico udafise sici wawe. Reka rero kubabayika, ureke kwiyumvira birebire, ureke kugwara avesi, ureke kugwara amaestoma ku bintu udafitiye inyishu. Nacho bimaze. Alo. Nacho bimaze. Imana ishimwe. Amen, amen. Reka rero twumvirize ingaruka yo kurondera ibitari vy'iwawe. Yo gushira umutima hejuru ku bintu bidakwiriye kujamo. Ingaruka yavyo. Ku murongo w'icenda. Ariko abagomba kuba abatunzi, nimwumvirize ngaha abakristo, wowe ushaka kuba umutunzi, bagwa mu nyosha no mu mutego no mu kwifuza kwinshi. Icambere, kubupfu mu mutego no mu kwifuza kwinshi. Icambere bagwa mu nyosha. Sivyo? Igituma ugwa mu nyosha ni kubera iki? Igituma ugwa mu nyosha ni kubera uri kurarondera ibitari vy'iwawe. Imana ishimwe. Kurondera gushika ugwa mu nyosha, uba wagiye muri danger, uba wagiye muri mwe, bisigura ko ivyo bintu atari vy'iwawe uri kurarondera. Si vy'iwawe bakristo.
turiko turwanira ibintu bitari iby'iwacu kubera iki? Icyo Imana iguhaye nuruha, nugwana, nureka itiro, Imana irakiguha kubera ko aba ari icy'iwawe, n'icy'iwawe. Rero abakristo ubu turiko turwanira ibintu bitari iby'iwacu. Nico gituma na rya jambo riza rikwagwa mu mahwa, rikagwa ku rutare, rikagwa ku nzira, kubera ko turi mu ibarabara ritari iry'iwacu. Imana ishimwe. Turiko turumvikana, turiko turatahurana. Nituri mu ibarabara ry'iwacu, nico gituma guhinduka kwacu nk'abana b'Imana kutariho, kubera yuko twaragiye gutya, turiko tugenda zigzag, turondereza. Eske vy'ukuri rizogwa mu ivu ryiza gute? Ngo mu nyosha no mu mutego no mu kwifuza no mu mutego. Bakristo twama tugwa mu mitego kubera yuko twayovye. Turayoba, nico gituma tugwa mu mitego myinshi. Turayoba, nico gituma tuguma twizengurukako. Turayoba, nico gituma tudahindukira. Turayoba, nituzi iyo turiko turaja. Umuntu ayoba n'umuntu atazi inzira arimo. Imana ishimwe. Umuntu ayoba n'umuntu atazi inzira arimo, yataye inzira yiwe akagenda akayoba. Turiko tuyoba kubera iki? Turiko tuyoba kubera iki? Kubera yuko urubuto ruriko ruragwa mu mahwa. Urubuto rwashurwa mu mahwa bisigura iki? Bisigura yuko ari umwitwarariko w'ubu bugingo. Bantu b'Imana, nico gituma twatanguye dusoma ngaha kuri Luc 20:21. Vy'ukuri Imana idufashe kugira ngo vy'ukuri tube aboro mu mitima yacu, kubera tuzi ko ubwami bw'Imana ari ubwacu. Tube abashonji kuko tuzi yuko tuzohazwa. Imana ishimwe. Uyu munsi nituriko turumva yuko tunyotewe canke dushonje, mugabo tukaja kunyotererwa ibintu bizohera, ibintu bizoshira, ibintu bizokugwaho. Ico nico mwitwarariko wacu. Nico gituma tuyoba, nico gituma twama twiboma misi yose, nico gituma twama twizunguruka ko misi yose. Nico gituma nimubironderere kure. Nico gituma abakristo, mu gihe urubuto ruzoza rukagwa mu mahwa, rwategezwa kugwa mu ivu ryiza. None wumva ibi bintu byose bikurikira bizovahe? Ko nzovyumva nk'umugani. Imana ishimwe. Nzovyumva nk'umugani biraho tu, hama nsigare mvuga ati ibi bintu ko numva umengo ni ibintu byama biraho tu, byama biza kuvurugana, byama kubera iki? Ryaguye ahatariho. Shaka kuno mugoroba twisuzuma by'ukuri, turaba ahantu urubuto Kristo yateye muri twebwe ryagiye. Alo. Twisuzume turabe ahantu vy'ukuri urubuto Kristo yateye muri twebwe ryaguye hehe. Nusanga ryaraguye mu ivu ryiza, ushima Imana. Nusanga ryaragiye mu mahwa, uvuga ati Imana, nukuri je ndakugarutseko. Nifuza yuko vy'ukuri rigwa mu mahwa, nkama rikama, bakamura, abantu bose bakarya. Imana ishimwe. Haleluya. Amina. None uri umukristo utama, uri umukristo nyabaki, uri kuja kwama tuza tugashusha intebe tugataha. Ubuzima bw'Imana butari muri twebwe. Gushika ryari bandugu? Gushika ryari kumengo ntituriko turiyumvira naho ibihe bigeze? Imana ishimwe. Ndabibutsa akantu gato ko Kristo, dusomere pasta muri Psalm 50:17 canke 16. Psalm 50. Ako karagaciyemo kugira ngo vy'ukuri imitima yacu basi niyicare yibaza yuko hari umuntu utarasoma
nigeze kumva avuga ngo none ngo mbega ngo aho muvuga ngo Imana izohana abantu ngo none ngo abantu baremwe nande ngo abantu baremwe n'Imana none wumva Imana yorandura umuntu yiremeye gute hehehe natwe niko tuvyibaza oya biragahera mu izina rya Yesu Imana ishimwe Imana yarashize ko inzira zibiri sivyo hama ikituremana ubwenge sivyo ikiratubwira ngo nimuhitemo sivyo tukagira shwa wa muntu rero yagize shwa akitwaza ngo Imana ngo nta muntu uzobona kandi inzira ari zibiri uwo muntu arababaje cyane Imana ishimwe uwo muntu arababaje gose aho rero muri Psaume 50 says ariko umunyakibi Imana iramubaza ati wiruhiriza iki kubarira abandi amabwirizwa yanje 17 kurinya nkaguhanwa ugashiburira amajambo yanje inyuma yawe Imana ishimwe amen amen Pastor nuhabona urahatubwira uratusomera na hantu havuga ngo ukungene Imana hera kuri 4 basi ndahatora hera kuri 4 umanuke izohamagara ijuru ryo hejuru n'isi nayo kugira ngo icira abantu bayo urubanza vara naho nyene kugira ngo icira abantu bayo urubanza rugize iki iti munkoranirize hano abakunzi banje ngaha abakunzi banje nibaze kugira kubera basezeranye nanje igihe c'urubanza kirageze basezeranisha ikimazi ijuru rizoserura ukugororoka kwayo kuko Imana ubwayo ariyo mucamanza bantu banje nimwumve nanje ndavuga wa bwoko bwa Isirayeli ndashinga inahe ni jewe ubwanje Mana Imana yawe sinkugayira ibimazi vyawe 14 uzushikanira Imana ikimazi cyo gukenguruka isumba vyose uyishitse ko amasezerano yawe uzonyambaze ku munsi w'amagorwa nzogukiza nawe uzomesha icubahiro Haleluya amina Imana ishimwe amen amen shatse kubabwira ngaha yuko Imana iritayari nuko umengo ni birebire ubandanyije ngaha aravuga ngo nzoza kubacira urubanza ngo vyose ndabishira imbere y'amaso yawe Imana ishimwe kuri 21 wavuga ngo ivyo urabikora nanje ngahora ukiyumvira yuko mwanye nawe gose ariko nzoguhana mbishira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana naho nyene nashaka Imana ishimwe turabikora Imana ikihorera ukamengo ntibibona mugabo umunsi n'umwe bano b'Imana Imana irahoze kubera yuko ubu nitubona Imana face to face kubera yuko niturahindurwa Imana ishimwe tuzobona Imana face to face mu gihe twahinduwe Imana ishimwe mugabo ubu Imana tuyibonera ngaha niho tuyibonera bakristo mu gihe utari kurabonera Imana ngaha nahandi uzoyibona risha amaso yawe ugiriye ubuntu uzoyibona mu gihe wahinduwe mugabo umuntu azobona Imana amaso ku maso mu gihe yahinduwe n'umuntu azoyabanje kuyibona ngaha Imana ishimwe turi kumwe
wewe ushaka kubona Imana amaso ku maso banza uyibonere ngaha niho iri niho uzohamagara ngo ikagira iki ikakwitaba. Hama 20 waravuze ngo ivyo urabikora nanje ngahora ukimvira yuko nkwanye nawe gose ariko nzoguhana bishira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana ifoti zoza. Bandugu banu b'Imana haleluya, Imana ishimwe. Turakwiye kuba abakristo bashitse, turakwiye kuba ab'Imana bashitse, turakwiye vy'ukuri gutandukana n'ikintu cyose kiza kidutandukanya na Kristo, kuko ico ni kiri mu mugambi w'Imana. Imana ishimwe, ico ni kiri mu mugambi w'Imana. Tukirakwiye rero kuvaho kikagenda, kuko ico si Imana itugombako. Imana ishimwe. Arantu havunga ngaha 23 ngo umuntu wese ashikanira ikimazi c'ishimwe aba amesheje icubahiro. Abamuhesheje icubahiro. Umviriza ikimazi Kristo adusaba bandugu, nishimwe ryacu tumuha. Imana ishimwe. Amen. Nishimwe tumuha niryo Kristo adusaba. Imana ishimwe cyane. Tuze turashima Imana ko tutatanze amapfizi basha n'amakoko canke n'inyoni n'ibiki vyose. Imana ishimwe. Amina. Tuze turabishimira Imana kuko ico kimaze Kristo nawe nyene yararavye aravuga ati ibi byose ngaha arahana avuga ngo ibintu vyose biriho biri muri jewe, none mwompiki mwomiki naco dufise twoyiha sofa amashimwe. Imana ishimwe. Amashimwe niyo dufise guha Kristo ngo nkazobereka agakiza k'Imana. Imana ishimwe. Turashaka kubona agakiza k'Imana, dushima Imana muri ya riki, dushima Imana kubumbwa n'ibyo dufise bihesha Imana icubahiro. Amen, amen. Tugaruke rero hahandi twari turi. Muri Matthieu, muri 1 Timothée 6. Tugeze kuri 9. Ariko abagomba kuba abatunzi bagwa mu nyosha no mu mutego no mu kwifuza kwinshi k'ubupfu businzikaza. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Abagomba kuba abatunzi pole sana. Ubutunzi butavuye. Imana iratanga ubutunzi. Ego. Imana itanga ubutunzi. Ego. N'umwansi atanga ubutunzi. Mugabo ubutunzi butavuye ku Mana buzana inyosha mabi, bukazimiza, bukazana gusinzikazwa. Umve nta mahoro ugira muri wewe. Ivyo nivyo dushaka. Ivyo nivyo ushakaga mu Kristo. Urashaka kuba hata amahoro ufise, urashaka kuba hata umunezero ufise, kumva umviriza nabijya uronka vyitwa ko ari ubutunzi buboneka butavuye ku Mana, ntibuza buhaza umutima wawe, ntibikunda. Kubera yuko ufise ivy'Imana itaguhaye, wewe waricishirije pembeni. Mu yandi majambo ufise ibirengeye ivy'Imana yaguteguriye. None umva wogira amahoro gute? Nta mahoro ushobora kugira. Nico gituma mpamagarira buri mutima uri hano wese kugira ngo vy'ukuri wumve yuko ico Kristo yaguhaye nico ciwawe. Ibi niyo nango yose yo gutuma izi mbuto zigwa ahantu hatariho, kubera yuko turayoba kandi tukayoga n'ibintu nukuri mu mitima yacu atakibanze kinini kiriyo. Bakristo, Imana irakwiye kudutabara. Imana irakwiye kudutabara tukitwararika ivyayo gusa. Umutima w'umuntu ni ikintu gihambaye, ni ikintu gikomeye gose. Umutima w'umwana w'umuntu, umutima Kristo afuhira. Wowe wumva gute? Wumva gute? Umutima w'umwana w'umuntu ni umutima Kristo afuhira. Kristo yifuza yuko yiberamo wewe gusa. Kristo wenyine yibere mu mutima yacu. Hama ndazi yuko ari ukurya, ari ukunywa, ari ibyo twambara, uwo ni umwitwarariko wiwe.
twebwe rero kubera iki biduhangayisha, kubera iki twumva yuko tubuze amahoro, kubera iki twumva yuko tubuze umunezero ku vy'umuntu Imana imutegere imuha kugira ngo aronke. Umva, Imana iri oblige nk'uko umwana wawe uri oblige kumugaburira. None Yesu siwe yavyivugiye ngo nene mwebwe muri babi, ngo umwana yobasaba ngo umukate ngo mukamuha ibuye, ngo yobasaba ifi ngo mukamuha inzoka, muri babi. Hama data nawe mbega mwibaza yuko papa yananiwe kubiduha? Oyaha, ntiyananiwe kubiduha. Umutima uvyakira niwo mutima udashima tugira. Tugira umutima udashima, tugira umutima ushaka kwama dufise vyinshi kandi atari ivy'iwacu. Uyu mugoroba uno munsi ni ukuri ibintu bitari ivy'iwacu biveho, biveho mu izina rya Yesu. Tugira ibintu vy'iwacu bishobora kuduhitira tugasinzira kandi tukumva ko tuguwe neza. Imana ishimwe, haleluya. Kristo adukorera operasiyo kuri uno mugoroba. Imana ishimwe cyane. Adukorera operasiyo kugira ngo urubuto rwose ateye rumere rwame. Muri iki gihe nibo bantu Kristo yifuza. Kristo nibo yifuza. Niyo hazobaho itandukanirizo ry'abo mu nzu kwa papa n'abo hanze. Imana ishimwe. Kwitwararika rero ibitari ivy'iwacu n'ibitaturaba biraturuhisha. Uyu mugoroba rero tubiture, tubishire hasi, tubibwire yuko bikwiye kugenda mu buzima bwacu. Ubuzima Kristo yadutegura bwo bugaragara. Nukuri wa Kristo. Gira iryo fuhe, ugira iryo shavu, wumve yuko uriko urabaho ubuzima Kristo ataguhaye. Nukuri. Nacho Kristo yokwima nacho. Kubera iki ibintu biboneka gutya turiko turabiguza ubuzima bw'Imana? Ngikindi mubona ko biteye ubwo. Ibintu biboneka gutya turiko turabiguza ubuzima bw'Imana. Turiko turabiguza ico twahawe. Vyukuri biboneka bigenda. Mbega wari wahejeje ngaha? Umurongo wa nyuma kubupfu gusinzikaza kudobeza abantu mu bibonona bikabarandura. Umurongo wa nyuma w'10, kuko gukunda amahera ari imizi y'ibibi vyose, ayo bamwe bifuje bakazimira bagatukwizera kubera gukunda amahera, bitobekeranisha imibabaro myinshi. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Bantu b'Imana, iyo turiko turavuga gutya suko amahera ari mabi. Nimukaze muvyitiranye. Amahera ni meza. Sivyo? Haleluya. Amahera ni meza. Nikimenyamenye igituma ari meza nuko uyifashisha mu vyukeneye. Sivyo? None yo si meza? Oya, ayo ni meza gose. Ni meza. Ikibazo c'amahera niki? Ikibazo kiraha nuko ayo mahera mbega agiye mu mutima umeze gute? Ayo mahera agiye mu mutima umeze gute? Nico gituma ubona ngaha hanze abantu bashobora kuba bafise amahera bakigenza uko bashaka canke bamwe bagapayuka abandi bagakora ivyo bagomba kubera ayo mahera ubona ashaka usanga yaraje muri bo atarayi wabo. Ico ni icambere. Ikigira kabiri, akaza kabaga amahera kuganza mu gihe umutima wawe wayakiranye novuga gute, wayagiriye ipupa, wayakiranye ukumva yuko urayahahamiye, ukumva ko amahera uyahahamiye agacika ikigirwamana muri wewe. Uwo rero niho akonona akakuzimiza. Sina amahera ntangorana afise. Rero muntu w'Imana ukabona Imana itaguhaye amahera, ubone protection y'Imana, ubone ko Imana igukingiye. Murankubita. Murankubita ndago. Umviriza. Kuba udafise amahera ubu kandi wumva uyashaka, ushima Imana, uvuga ati Imana ibintu bigutware kugira ngo sinze nzimire. Sivyo? Ibyo turabivuga. Oya reka.
uravuga ati basi nafumaza tuzobijengajenga ibindi ujengajenga gute ntibibaho kujengajenga. Rero uburinzi bw'Imana bwama kuri twebwe nuko tutabibona abantu b'Imana. Kuri uno mugoroba Imana iduha amaso yo kubona uburinzi bwacu kuri twebwe, uburinzi bwayo kuri twebwe. Imana ishimwe. Iduha amaso yo kubona kombe dufite kwitwararika ikaduproteja. Reka rero niduhahamire ibyo tudafise, reka wasi tubishire muri sanse yuko Imana idukingiye. Kugira twihumurize. Oya nivyo si ukwihumuriza. Nivyo nukuri. None uzoshima Imana gute utabona ko yakurinze. Mbega Imana iturinda kubera twavyutse mu gatondo twatumeze neza twatugenda ku ishuri, aho niyo tubona ko Imana yaturinze. Accident yabaye, abandi bapfuye, je nasigaye, nagwaye, nakize, nagize iki, ibindi nibi. Imana yandinze. Umviriza, hantu utabona niho Imana ikurindira vya vrai. Imana ishimwe. Hantu utabona yuko uburinzi bw'Imana niho buba buri vya vrai. Imana ishimwe. Nk'ubu jewe par exemple ndashobora kubona amahera Imana itanteguriye, sibyo, akanganza kuko amahera arafise inkomezi amahera ifise zikaza kuri wa mutima uhahamiye amahera yumva yuko niyo nyishu vara ndabitoye. Imana ishimwe cyane. Igituma abantu benshi rero bapayuka canke badakora icyo Imana yababwiye kubera amahera, ni kubera yuko imitima yabo amahera niyo bumva yuko amahera niyo ni ikintu kije gukemura ubuzima bwabo. Ukumva yuko uronse amahera ubuzima bwawe buza guhinduka kubera amahera. Yo bantu b'Imana, ubu amahera naza guhindura ubuzima bwawe. Amahera aza gushitsa icyo Imana yakubwiye. Ico ni icambere. Ikigira kabiri, ibintu ni bibiri, shati urakira canke urapfa. Rero ukabona ko wifitiye agatima kadashobora gusiporta ibintu nk'ibyo, shima Imana, wiruka umugire ati Imana urakoze kuba undinze utamaye amahera tankwiriye. Urashobora gupfa uri muri ivyo, uri muri izo, ujahe. Imana ishimwe. Si bose bashobora gusiporta amahera, ariko ugasanga abakristo bose turiko twirukira ubutunzi. Ubujana he mbega ko buherera hanyeri? Ubujana he? Bujahe. Uronse ico urya nico wambara, ushime hamwe no kubumbwa n'ivyo ufise, uhimbaza Imana. Niko guhimbaza Imana kuzima. Bantu b'Imana, ibindi dushaka nibi. Imana ishimwe. Ibindi dushaka nibihe bandugu? Turakeneye ko Imana vy'ukuri ikora operation muri twebwe. Nukuri namandaba muri ibi bihe vya nyuma ukungene umengo abantu benshi n'abitwa ko ari abana b'Imana bariko barazimira kubera ibintu by'uburyo buboneka. Mukangaca mvuga ati vyakweri aba bantu none bantu b'Imana tuze turasengeranira, wibuke mugenzi wawe musengere, nibuke mugenzi wanje ndamusengere, kubera yuko ubu nukuri mwemwe iriho muri inosi. Sinovuga ngo imeze gute, ni mwemwe iriko irakwega gushikaho utakaza ukwizera nk'uko babitubwiye ngaha, ukazimura ukagenda pi. Imana ishimwe. Dusengeranirane, tube hamwe kandi tugire umuco wo kwiga kugira ngo tugumye unkomeze ndagukomeze, Kristo dukomeze. Haleluya. Nidushobora kwishoboza twebwe vyaranse. Rero umuntu wigira umuhinga n'umuntu azi yuko birabira kure, ubirabira kure.
uzosanga watakaye wazimiye. rero iri jambo narisomye kugira ngo vy'ukuri twumve ibintu duhahamiye iyo biriko biratujana, twumve ibyo ubutunzi dukeneye buturaza gusinzira iyo biriko biratujana. Abatunzi baraba badasinziriye kubera ko mwumva yuko mworondera ikintu kituma murara mudasinziriye, kibabuza amahoro. Imana ishimwe. Mbega jewe nk'ubu kurara umve itiro ndarikubita naronse umwanya nkarikubita nkasura nkarikubita ejo hazi ikintu gituma mbura gusinzira, mbura kwiyumvira neza, mbura umunezero, mbura amahoro, mbura vya bindi Kristo ngomba ko ngo ni kubera ibintu by'ubu umve nukuri bigende ndabivuga imbere yanyu, ntavyo nkeneye mu izina rya Yesu. Ndabivuga imbere yanyu ikintu Kristo abona ko nashoboye gusiporta, Kristo abona yuko gishobora umve Kristo ukigumye jewe nshaka kuba muri wewe, nshaka kugumana nawe, nshaka gukorera wewe, nta kindi numva nshaka. Umviriza, Kristo yaravuze ngo azogira iki, azotwambika anagira iki, anatugaburira, sivyo? Nukuri ubuze uyu munsi ejo uraronka, sivyo? Mugabo ukabumbwa navyo bantu b'Imana. Nta kintu gitanga umunezero kiriho nko kumva yuko ibyo wocamo vyose ufise amahoro mu mutima wawe. Ico kintu wokinganya niki? Naco wokinganya naco. Umviriza, udafise amahoro yasabe kuko amahoro niwe Kristo nyene. Udafise umunezero awusabe kuko umunezero ni Kristo nyene. Umve bizingiye hajya nyene ariho ngaha nyene, niho bizingiye nahandi turonderera. Hari abantu bari kubariruka uno munsi ngo bashaka ngo umunezero bashaka mu mahera abantu b'Imana. Nukuri nibikabe mu ba Kristo, vraiment nibikabe mu ba Kristo kuko aya kweri nta nzira irimo kweri. Umve nta nzira iriyo. Amina. Haleluya. Twamaturira ngo mbega mano tugomba kwiki, sivyo? Ndazi ko nongaha hariho abatabavuga ati none tubigire gute, tubeho gute, Imana tugomba kwiki, Imana dushaka kwiki, none twobaho gute?